Rainer Maria Rilke à Marina Svetaeva. Valmont, Vaude, Suisse, le 10 mai 1926. Tu as plongé tes mains, Marina, tour à tour, offrande et jointe. Tu as plongé tes mains dans mon cœur, comme dans le bassin d'une fontaine ruisselante. Et maintenant, aussi longtemps que tu les y garderas, le courant contenu coulera vers toi. Poétesse, sens-tu à quel point tu m'as subjuguée, toi et ton superbe compagnon de lecture? J'écris comme toi. Comme toi, je sors de la phrase pour descendre les quelques marches qui mènent à l'entresol des parenthèses où les plafonds sont très bas, sur un parfum de roses anciennes qui ne cesse jamais. Marina, comme j'ai habité ta lettre, et quelle stupeur quand le dé de tes mots, une fois le j'ai annoncé déjà, est tombé encore une marche plus bas, montrant le chiffre complémentaire, définitif, souvent plus grand encore. Une force de la nature, ô chair, ce qui se tient derrière le cinquième élément pour l'exciter, l'amasser. Et il me semblait de nouveau que la nature, à travers toi, m'avait approuvé. Tout un jardin disant oui autour d'une fontaine, et de quoi encore? D'un cadran solaire. Comme il me passe et souffle plus haut que moi le haut flox de tes mots d'été. Rainer Maria Rilke à Marina Svetaeva. Ragaz, Suisse, le 28 juillet 1926, quelques mois avant la mort de Rilke, en décembre 1926. Merveilleuse Marina, comme dans ta première lettre, j'admire dans chaque autre depuis ta manière si rigoureuse de chercher et de trouver l'inépuisable chemin qui te mène à ce que tu veux dire. Et toujours, combien tu as raison. Cette façon d'avoir raison, non pas dans un certain sens, ni même ou à peine à partir d'un certain point, mais d'être dans son droit, hors de tout besoin, à partir de tout, de la complétude, et de ce fait, d'avoir droit perpétuellement à l'infini. Chaque fois que je t'écris, je voudrais écrire comme toi, me transposer en toi avec tes moyens si équanimes et pourtant si sensibles. Ton dire, Marina, est comme le reflet d'une étoile quand il apparaît dans l'eau et se trouve par l'eau, par la vie de l'eau, par sa nuit liquide, troublée, interrompue, abolie et réacceptée, puis accueillie plus profondément dans le flot, comme familiarisée déjà avec ce monde de reflets. Et après chaque éclipse, encore plus profondément. Toi, grande étoile.